Prezidente Repúblika kondekora medalla méritu no sertifikadu elojiu ba atleta no treinadór timoroan ne'ebé partisipa iha Jogu Sudeste Aziátiku SEA Games. Kondekorasaun ne'e bazeia ba dekretu-lei ne'ebé asina husi Prezidente José Ramos Horta iha loron 8 fulan Abríl tinan 2025. No medalla méritu ne'e hanesan rekoñesimentu ba realizasaun eselente husi atleta timoroan sira ne'ebé reprezenta Timor-Leste iha kompetisaun desportu internasionál no lori rezultadu esepsionál ba nasaun. Em nome Prezidente Horta, Xefe Gabinete Prezidénsia Repúblika Jesuína Maria Ferreira Gomes aprezenta kondekorasaun ne'e iha serimónia ofisiál ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato. Resipiente sira inklui reprezentante na'in-lima husi Konfederasaun Desportu Nasionál Timor-Leste, atleta hamutuk 32, ne'ebé reprezenta modalidade boxing, Shorinji Kempo, Karate-Do inklui Taekwondo, no treinadór hamutuk na'in 15, ne'ebé ho susesu orienta atleta sira. Reprezentante sira husi CDTL ne'ebé simu medalla méritu maka Macário Floriano Sanches, Miguel Marques Gonçalves Manitelu, reprezentante husi modalidade Shorinji Kempo, João José Fernandes, reprezentante husi modalidade boxing, Filomeno Soares de Araújo, reprezentante husi modalidade Karate-Do, Gabriel da Costa, reprezentante husi modalidade Taekwondo, inklui atleta na'in-neen ho medalla osan-mean. Portantu, serimónia kondekorasaun ne'e hanesan agradesimentu ida husi nasaun ba atleta sira ne'ebé hatudu ona sira-nia dedikasaun no realizasaun sira ne'ebé tane aas ona bandeira Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.